Ukuhlola nokuvavanya i-COVID-19. Enye indlela yokunceda ukunqanda intsholongwane ye-COVID-19 ekhoyo kwilizwe jikelele kukuhlola nokuvavanya abantu ukubona ukuba ngaba bosulelekile kusini nayile ntsholongwane intsha. Ukuhlola kuthetha ukubuza abantu imibuzo malunga nempilo yabo. Eminye imibuzo yokuhlola ikhangela iimpawu eziqhelekileyo zentsholongwane i-COVID-19 ezinokuba ngumqondiso wokosuleleko yentsholongwane yekhorona. Eminye imibuzo yokuhlola ikhangela ezinye iimeko zempilo ezifana nesifo sephepha, intsholongwane yesifo kagawulayo, isifo seswekile, uxinzelelo lwegazi oluphezulu, isifo sentliziyo nokukhulelwa. Ezi meko zingakubeka engozini yesifo sentsholongwane yekhorona esibuhlungu, ingakumbi ukuba ngaba isifo asiqondwanga ngokuxilongwa okanye akukho mayeza okusinyanga okanye ukusilwa ngokufanelekileyo. Abasebenzi benkathalelo yezempilo bayakwenza uvavanyo xa iziphumo zohlolo zibonisa ukuba ungaba nentsholongwane ye-COVID-19 okanye isifo sephepha. Ungabuzwa kwakho ukuba ngaba uyafuna ukwenza imivavanyo zezinye iimeko ezifana nezentsholongwane yesifo sikagawulayo, isifo seswekile okanye ukukhulelwa. Kuxhomekeke kwiimfuno zempilo. Uvavanyo yindlela yezenzululwazi ufumanisa ukuba wosulelekile, unesifo okanye imeko. Uvavanyo olomeleleyo kukukhangela ubukho bentsholongwane yekhorona entsha ebangela oonobangela besifo i-COVID-19. Kuqheleke ukuba lwenziwe ngento yokuthatha intsholongwane yempumlo okanye yomqala. Umsebenzi wenkathalelo yezempilo uya kukucacisela ngovavanyo nomawukwenze kude kubuye iziphumo zakho. Ukuhlola nokuvavanya kubaluleke kakhulu. Kunceda ukuthintela ukusasazeka kwesifo i-COVID-19. Kunceda ukuba ufumane inkathalelo yezempilo oyifunayo. Nqanda usulelo, thintela isifo i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.